morning, good afternoon, na good evening, eh? Na good morning, na good afternoon. Just a quick one, my people. Una help me share, abeg. Help me to share. Good morning, John. I greet you. Hope say you sleep well. I wan quick just drop this message, my people. I bin wan do an audio, so I just say make I just do a video because of the video wey I see. Una see the name wey I write for there. This lady wey dey for wetin dem dey call? I don first show yesterday na. I don first show yesterday. Wey dem dey call Easy. This Edo, whether they do film or not, they do film, I no know. My people, why una no vex? People wey I know, now they talk about their name. In my own industry, you understand? I no know. I don't even know say she dey there. I watch one video, person send am say, wetin concern you for this thing wey dem dey about Ebony with the rest, in Niaga o. I say, wetin concern me? I no even talk put o. Thank you. I say, I no talk put. Wetin concern me? They say I talk put. He say, no, Easy just dey warn me. Say make I take my time. Ah, ah. Now I say, abeg, the video, make I go look am because if person tell me something, I no just carry dey do say you just talk am, I must find out, you know. Now I say, I no talk put o. The video wey I put for there, I even write am say, see as dem dey gossip, yeye dey smell. And na true, na yeye dey smell. Maybe na that one na she see o. Ima go, ima we adio, ama wetin guyan guan. Say maybe na because of that one. Now I say, anyway, make I go look the video no her now. Oh, I want him, ma, take your time. Anyway, now take your time. You no dey show your face. Ah, na audio I bin wan do now. I say, okay, before I go comot, go buy something, make I just quick do this one, even though say na 5 or 10 minutes. Take your time. I'm warning you. Eh? Come, wetin dey we mu na damana gwelai. Me, I bin no wan talk for this their issue of a thing, eh? I bin no wan talk put because I just see am say, why any respect in elder wa? All of una, both you with Ebony, and all of una, so una take do that video, una no get respect. Na me talk am. Since you don see my face now, oh, emu me. Ya we no tell me, oh, hamu, emu me na ta. Una no get respect for una elder. First of all, make I start. Una help me share am. Make she see am. Imo oma rokpa. You understand? I just dey do my thing, say make I dey do audio. I no want make I dey, no. But wetin you, then we are, don't try it next time. Do I want maybe no one of you well. I no fit dey warn my last born, me I fear will born well, take your time. Without your my egu me egu. The person never even talk to me. I just come and come dey warn you. Do I fear go born? Who be you? You know me before. I talk to you. I don't even know your name. I don't know your name. Na the truth. Ima anywhere, me me who were they who were yan ni we fi me. I don't know. I don't know. Maybe you no dey show. You dey do to write or something like that, or you. I don't know. I don't know you. He talk about well. If you talk about Sandra Egbogun, I know her. Reference gonna ye head about that law. Now I know her. Eke henini. If you talk about Ebony Nwaregbena, I still dey know the name. Your oh, I don't know your name. He talk about well. I mean, you know, where all those big, big one, where E Y and ya, if you dey measure their name, I know everything, I know all of them. Your oh, Ima anywhere. You understand? I no even talk to you. Eh? Even why una gossip una go. Oh, mama tell matter, ma, wa me I tell you now. I be say I no want talk to una. I just see una say, "Are yeah, yeah, just na yeah, yeah." Because really, if una get respect for una elder, eh? Una say una get group, una dey call, wetin dem dey call una self, I no remember the name again. A group no wa Jenny. Una see say Ebony do something. Because first of all, my people, wetin Ebony do? I go watch am. It was like joke. Like funny. You understand? I see am say na funny thing. She was just joking with the fans say, nyosi wan say. We never see one pa Ebony esi, no esu. Akobe dey there, Paolita dey there, Akpaka 99 dey there. We don't see them. They see one. Even Sandra Agbogo be see one ladiane. Ebony was just having fun. Una see say no good the way wey take talk am. You go call am, call am to order. Or why report am, elder wuwa. See, wetin Ebony go dey talk for live video, we no like am. Make she no dey, Make she no dey do this thing. We no like am. Because I know say, we know say una no dey play. Eh? Una go report to them. Because some no ma go ma so ma odwa ove du wa ya uvni. Wa wa ma ge ma no ave big big people ni reba. Wa ma ge ya se ma. E wa ya la di on a group. Na wa na do ata le rubbish. Nonsense wa ga ata. Me, I tell you now, face to face, I no dey fear anybody. I dey do my audio just because I like to do audio. If I want to do am like this, I'll do am. Like, na because of you, eh? Easy. Wetin dem dey call you? Easy Omoruji abi Omorege. Na because of you. Na me, I say me, I just sit down. Na before I go where I wan go. Na I say me, I tell you face to face, I no dey fear any bagger. I'm a bio money. I dey respect people. That one na normal thing. Oho no omo mo nekere, I go respect you. Especially you. No be the first time you dey do am. The first time you say, "Ah, mama, why you, wetin concern you?" Say that one wey dem dey call untouchable mama. That woman, not egbe untouchable. Ara touch. I was like, I no even know the person wey you dey talk about. It's not that time wey dem take say make dem no dey carry video. You come send message, cause dem write am say message to Iye Otete. Una understand? So, na im make me I no see am. The person say me I go watch am. Oh, maybe the end I go see am. E no dey beg, what's winning, yeba. I was like, Ima again now. I no even talk to am. E no concern me, concern am. I just boom. Ima ye zejo. Ima zejo. But this one wey come just do, come dey, just dey want. Take your time. Take your time. If you no go school, me I tell you say I go school. I look like person wey go school. Una wey go school, una leave una brain for school wey una go. Me ma jo ye ye. I no go primary one. I dey gbọ́ ma ba wọ́n sà ló bu awa ọ̀rẹ́ school, ọ̀pá. You hear, ọmọ náà jẹ́ school, madam náà jẹ́ school. Imajo, go and ask. I no carry bag, imajo. But I want no go me, oye gedegbe. Do you understand me? Eh? Madam náà jẹ́ school. School nu wejo ni, brain, wọ́n náà sí àyè university nu wujo go doni. Me no majo ni, ogi megwi me ne mana. Ebony do something, una say una wan correct am. Correct am must be the worst. Ebony do something, una say una wan come correct am. Una no fit go report to Ave Manu Wadova, no you waje nene, enya nu waje ni. Una no call am. Wari wala jo wana gossip. No be gossip una do, no be yeye dey smell. Na really yeye dey smell. Na wetin I write for there. Una yeye e dey smell. Wo wa o koto o kono ru we you. Wetin dey call am? Easy. Wo wa di o ma no wa o ma dan wo we na you. Na you. Because as una do that live video, the rest, nyaga turn egbe ni egun. Una fanu nu de mi opa no matter me ge na. I know say Ebony no still good though. Yen dey ma wo because before uke do afi pege are colleague you we. Uka think a brain when uke afi pege yan. You fit use yourself take dey joke with your fans. Problem no dey there. Problem here because nobody do na mate for there. Are mama okay dem dey there. Are dey boy your vian, all of them dey there. We never see them come dey misbehave with the way una take dey do am. Better we wana no waro now this group now. Anything at all now, just carry video. Why wa gather una go dey wa ni nye. Huh? Wetin una talk for there? Don't man gele re ne re re wa. He go and sit down and watch everything A to Z. Wa no wa handle kame Ebony way. Nege he misbehave. Now na come worse pass Ebony. The truth, heke na tamo wa. Nobody go tell una. I be say I no go talk to una. Iwa ahuwa. I say I no dey talk to them. I beg you. All this one. And then na that one I respect you. I mean, mama, okay, jinya re bani. Why ti report we? Mama, I mean, again, na do ahu, mama, like, no ga vi, maladia, o wa gwegun. Inya iti e to order. Wa ma tie, wa wu wa ha gwa ma gwa, wa na do we the worst. Wu nu wa ma na do wu kpo gba ege, ma bi si go ha ma go do obieno, obieno kpiare. Oni e gossip. Wa ti oni e. Yeye dey smell. When you carry egbon ye ba ni yeye dey tana, una yeye dey smell for social media. Ati wa ba ni awe local wa hin. Wa do a grumble. Eri ya we local ma hin o. Wa we mi ese. Nobody no Oladia no do gwe Sandra Agbogu go anyhow. Ama wonu why they post yahoo. Do am, do am with post. Ugbonjo, Ebony, take your time or something like that. I dey respect that Sandra Agbogu well well pass all of una. Well well. Eri dey ya respected the other girl no do marry na no re Denmark. She no dey come out because if you call yourself say you be celebrity, any to kele your colleague again. Your colleague, waeku, erinya jokpobo, eriori enioma. Gweta mawe, otu naje, ana eni na wuwe, otu naje eni na owo. If Ebony dey carry people name, meaning you still dey do am. Because Emmanuel Wayaji, na that, this thing wey all of una dey, na una dey. Because otu naje, ana eni na owo, eni na, otu nuje, you no see wetin, you no know wetin dem dey do for inside there. Uma mi no go egwa. I must tell you. Unyimo wu wa gbihunwe. When wa ya ladian do ata we get Ebony. Una wan come correct Ebony. Wa na do we the worst. Emi ya no wa tani. Ya se gbera ni jo wa fi pegi. Ebony me fi pegi o ma ro. Ba we you see one se. You see one se. See one se. Abi two or three person. I go watch her. Say ni e see one se. Ba ni ne ne mi gbogbo e ne ne mi. She just dey do am for funny thing. It's like when person go come out now, go say, ah, the family man, he, mo wa mo se se, mo wa gallant se. O ma mi ne. I mean, yes, so we are joke. But woman like the joking. Wetin can be the person wey joking now too much? Igbe mama ni dey. Mama ni dey. Wa do anwo ni ne. Gume wa do gun ayo ni anu do gun me gwan ni be were gbe go we gwan ege. Because I no talk to una. I no even, I just dey look and say una jeje dey smell. You just carry your colleague, come disgwangwan like that because of tell me, no ma say me. Uma mi unu ya ta me we this thing no ta na mama like eh. Umwa we the elder gboto no we oh. I made a mistake. Ima think eh, oh, done. Sometimes you talk something, your brain no go there. You just talk and say, I just want talk am. But later, when person you come tell you, say, no, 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 ma dey jo. You say, oh, egwi. Ima dey oh, eh, oh, done. Una come out, una come dey gossip. Hey, gossip you waraje. Eri olowe eko pi oma we. Eri owe no pa. Una be una go sit down, make you watch the video. Especially you. When we ya ta do awon ni do fie go bowe. Take your time. Take your, who be you where I want take my time for? You carry yourself on social media. Anything wey we see for social media. I lo ebe ni ana. Especially where I no even talk put. I no even talk. Me ma twa senjo. Una see how do where I do. Ima gwanjo. I just dey look them. I just put am for there, say, "Mona, see them." I'm a gossiper. Now, na im na be. Wo wa okutu, wo wa e ne wa gbeti wo where you. Sharon, me I tell you this thing, my sister. Eginya see where that be. Take care of your daughter. Eginya see where you were. Eke awe video, I don't win up by bag, but come and join. Come and join. Not by woman na gwan join me, no wa gwan join me, no. Wetin dey bring that one now? No just come live video, Sharon. Dey re, no just come. No come dey join this easy way they do it because obey way in your, the most active of this social media of even wayaro. So anything at all, she go carry her head come front. Ogele we okpomo pa yen. He may tell you also on sakaseberi on ume respect. You no get respect for anybody. I see the video where you do no na ata no na warn ni ebe nya na we take your time. Take your time. Umana je school gwaloma no ga we no do awe me nugu me ri we no do agu me gbe no. I fit tell you say I go school. Me I no go. Igwa fenya gbebe ni se ri waje. Okay. E school no we jo ni o mi am ye brain wo si aye wo si aye school wo doni. Ya ma kama we we ha gwo ma gwo ve na ya gwo ma gwo e. Oh, enu we ga ta lo ni. Is that only call for? No wa ha do ha me boni we ne boni. No, no gbe ye gbe. Wa wu wa do ha me boni no gbe ne bi una no wa ma ita me no gbe ye gbe. Wa na we the worst is the wa na do we na me we the one na come do na come worse pass. Because I want my call. If you get person for mind, then they know my people. Because the way where you take talk, you get am for mind say, "Eh, they no can, eh, can, eh, they no can, eh, can." Ona fan no ko. Akwinya kwe a press you where then they press you say, "Eh, wa fan ne ya fo, eh, tai fo." If you are you way, wetin be your business? Wetin be your problem? If you get problem with Ebony, you go and report him. I mean, no, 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 one so wa. I barely head there, bani. I want to do meeting. I mean, ja egbe, I mean, secretary, I mean, no pa. Wa me no wa han report him, ma. The social media wa handle more and if una carry am come, we go help una share am. Na the truth. Anything wey we like, we write put. We fit talk say una too useless. We anything wey we like, we go write am put for there. Especially where I no even talk say, I say una yeye dey smell. Me I come talk say una yeye dey scent. No, all smell. Mona go sit down. Mona see the way una take disgrace una self. Na una self una disgrace. Onya we kena na gbo yoma. Eba ni ana le gbe gboma. Una feel say una come disgrace Ebony. Na only Ebony una disgrace. Una disgrace una self. Una let us know say una dey carry una name dey go ojuju babalawo place. Ige bebo wa o. If Ebony dey do am, you know say the rest dey do am. Otu na eje, I am in na owo. Otu na je, I am in na now. Because if I no dey that meeting, I no know. I no know as dem take do am. If I no enter inside house, e might be na ya boy? Na if I enter, na go know say, okay, na here window dey, na here the other one dey. Na you come make us know say na so una dey do am. All do one one where they do audio. See my face. I feel like person wey dey fear person. Abubere wetin imo ọma. I no dey fear anybody. I dey respect. Even though say you be omomo, I go respect you. If you respect yourself, uma respect egbe egbe. Oja ni ni wa gbe you egbere. I no care. Wetin dey breathe that one? See as e dey warm me like say e dey talk to e pikin. You come dey cry now say Ebony use name say you dey sick oya oya egiewe, which is very bad because mebe ni meje igwa bege nyesi ni ata where no e good. Let me tell you one thing. Ebony use am against or time and where no name you. Now you use your mouth to talk. I no see am for Ebony this thing video. The one wey me see so no matter when you see one say na that one I see. Whether I do another one, it take tell you say when egbe marana. I je ne egbe marana ya gi ọma. But listen, yan we unu aze, unu awane. If you tell me something wey go pay me, I go find the one wey go pepper you. I go chook am for, I go still talk am. Na so e be. Because if you no tell am many things, I mean, waga ataloni, I believe say Ebony no come talk am because I believe say that one na second video wey you say you do. I no know. Because na you come talk am. I no ever hear for say egbe makara e say how. I je ni egbe mara na ya gi ọma. Nobody know tomorrow. Even today, today sef. And then no egbe na my egbe fo. So wa mi matter wa ta. Ebony and we mi down. Wa tie wa kame no wa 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 mo ade social media because when wa mo e de no wa handle this gwa gwa e egbu wa wa ye. Iya wiri na ya si egbo ma egbo ma ya si. When wa mo ere ni wa wa call this gwa gwa Ebony because of say otemi no ma heke no ta. She was just joking. For me, na funny na she dey. Oga gie, oga we mi joking. Because mama emi wan Ebony ekpe ladian, or na we abona na Ebony sing am come out or iware ni. We never see am. We dey see the other people. Oh. Una for know say una for use una brain, madam no je school ni ati Lizzie. You for use your brain say all joke. She dey crack joke with the fans. If una no like am, una tell am. Say gbe na ni nu nu ya mo ave ni wan gi ma gboto because we dey see many people yan ni si wan. Wa behave say amagu wa gwan heko wa me tota no wa gwe gbo wa gwan. She was just joking. I fit come here now, come dey joke. I say all the we people wey dey do audio with video, na me come be the best. E no mean say na me be the best. Na joke na she dey. Wana wa mwe, wa wa gbe wa. Wetin e talk? Water. Why one eh doesn't know why? Why one eh? Why time I wait now? Never gbe down with Zoe. Or till live video. Why till I wait no tell anyway? I dey joke oh, na joke I dey oh. You fit talk anything. E go still finish for there. Una just enter group. Ukpu we na wa adere na megbo wa ta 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 ta. Oh ta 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 ta. Oh ta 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 ta. Isalobua. No we live video, no we the live video. Oni obi ene unwa, ye ga select me no ta. Go watch am. Oh, well, man, we break. You fit get am for mind. Ejeni amu wetin. When imagine me ma ka bon when industry ni no vex say I say I talk like that. Na the truth. But if you talk say Ebony Obasuji, everybody dey hear name well well. Maybe no na ladian we video. Maybe we ladian. I no know. That make me I no get the talk say yan we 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 gwanjo. Na ma gwanjo. Yan gwan yan tenene me I no talk who I no even want me I even enter because I dey shame for them. I dey shame for una. Ọma na we mi, ume ma nu report e ma because who ha mi ma we wa any respect in elder who wa. Na so na tell us so. Like so na get respect for una elder. Una no come out come talk. Why report eh? Emi ne bonita na mama like eh. Maybe one of them go still tell una say all joke, ogioje, ikuoje. They for tell una like that say ikuoje the one no ekpe. Ọmọ ekpe one rokpa. So she just a joke. Or crack a joke. Now if you talk say wa ma like eh, okay, they go tell am say Ebony e ga we gbe beri ana. Si ma beni ma ya re eh na e si ma e ga mu ma ladian. Then she go obey. The woman na obey do wa ha me gbe wa gbe wo wa. Una come beat her for outside. Wa we wa ga gbe Ebony. People like Ebony. Why some people still like una? That's not truth. No be because ọmọ ẹsẹ ti wa gboya ẹsẹ ti wa lo ye vi unda kan pa. As people still like Ebony, some of them still like una like that. Una no draw this Sharon enter una this, especially you. When of you go but one new brother no say when come dey do like this. Take your time. Take your time. Don't know how might take your time. It concern me, concern you. If I don't, yeah, so mu when they were till they do so mu me. I'll say, well, just say, Bani. I no go there. I no even answer them. I no even talk, say, see as I see, I'll say, and as I no see, I'll. When I see video where I do. Imahu. Ni ya muje bani, eta well. Mona see as dem dey gossip. The eje dey smell. Now that one, oh. Ona do afie go bomb me, I take my time. We be blogger, me my blog, ma me my blog. If no mama gbenjo, or mama how one new ejo talk, or mama mwe no pajo. Me, I no dey too much dey write that one. So people to see say Mona come watch. Eh? Anything wey we write, we write for there. Okay, when you obey. No be me do one now, now do one. Eh? Now so you see do that there. Why you audio no matter we do diva blog, eh? That untouchable mama say that yeah. You know where we can make no now. Who be this one? They say ya we ya no we film no. You know me my end ya no we film no. Yeah, they go where go. Oh no no, you want a salad. I no talk. I no insult you. I no say Ebony where say ima we no wa gbe, ima we no nothing. Odo awon ni meme no won no ye. Take your time, eh? May you stay your lane. Ya gba oge gbe we. If you get mental problem, eskunu jonu na mi ami brain we ya pick e do no we gbe do muju we. Egbe wa menu we je, nobody go fit tell you secret. Amenu we wa vomit ni le no deni. If really say Ebony gele love ye ke okpi o ma ve. Ukpu we no no we do ata love ba ni. Wetin Ebony talk when wana wa una na eri love ye ke awo si o ya de odafinya ya fefefe. Eri wata. Ame no juma vegbe no ma daze. Em no wa u, em no we no ku u o ka wo we u. Because if Ebony dey do am, una never marry, the same thing o wa be u. Remember, when you dey talk something, pick am for inside. Iga ta wo give am we iye na na no u na, i u dan no. U we the same thing e me me. Because na the same meeting na na dey. Why do I disgrace Egbuwa? My own matter respect to wa because one we film now. E no easy to dey do film. But una no dey respect una self. See one yesterday now, he go send message to one presenter. Only mo e ni ati ogeva ni. How can you wey you say you be celebrity? Hi. All these Edo people, Benin people wey dey do film. Wa la wo wo. Mona let people dey respect una, eh? Because wa mo ekpenegbe we fua, e don finish. Nobody go respect you again. Or phone, eh? Nobody. You go dey send message go one presenter. They insult that one. Only ilajo na do agbengben we ba kwe ni and they'll say why you dey do am? Eh? If person talk now opinion, I gbon my by opinion ma. So far the person no come and come insult you, no wa ati ebo no. Because me wa ya we Ebony, eh. E man ni love Ebony ni aladi no wa wa me keri ya oleji. People love Ebony well well. Me, I no hate Ebony. I still love her. I know say na person wey dey joke. Una know say some people dey. It's like this our Pai Degboye. Pai Degboye na person wey dey joke well well. If you dey talk, omeke no na joke. Thank you. God bless you. Omeke no na joke. You go know say dey joke. Emi so run water. Just you just do am for funny thing. You know me say you really mean am. You know me say you really mean am. Ebony ma mean am no ta ma say na gbo ma ba. O ma say na do ata we marry si bien o ma ve. Eh? O bien o do no ma nya. I no know the way e jealous o wa e ma. Some of una o, no be all. Some of una, e jealous nu wa je e ma. E na kere mi okwo no bien no pe ave ya. O we e order fun re. Abi e do ni anata we you be e ti marry okwo no se ti koko. Huh? Oh, bia e do ni anata we we ti marry okwo no inu okwo no ase ti gba oge. Boge ni e na different here. Who be this one? Hello? Hello, good afternoon. Abi I dey live video, eh? You say wetin? Okay. I know, I know, my brother, I know. Oh, mommy, no, forget about that one. When I know, when a man joke, people dey joke well well. Yes, but when you are uni, listen, my brother, I know say one be a matter where Ebony do well. You understand? I know she was joking. But èmi ni ya uni, ave colleague already, èmi ni ya uni was bad. You understand? Agbon ya okpa, my brother. I carry to where we me okpa. You understand? I know. I know. Enye tie na, enye tie, enye egwu egwu a. You understand? But enye tie, when no him, my brother, 'cause in real life, imamu weje, imamu weje this thing, ma oni ni. Okay, ke enye tie, my brother, wait, mudia, when work ba wa gwansi, when go egwu. A tie, because when imanje, una are mi tie, Arun okpa na mess up, eh? Arun okpa ni, a tie, a ka me we na na no una is very bad. Kirevo. You understand? A kirevo. Na koko gbe. Because okoko gbe yan gbe Ebony e. I know say Ebony no good o. Unu e ma. Yes, only me ma like. Only me Emma. Only me tanania. Who call ma? Agwegwa. Yes. Yeah. But tell your heck ya correct, dear ha correct, you understand? Because we are who ha correct, we not the way the worst. What worst is some money. Tell me later, tell me later, ma, because mamu weje viva voce, ma understand call. Okay now, eh? Bye bye. Okay now. Okay, bye bye. So my people, more no vex, eh? More no vex. So now be that one, my people. Now no. So all these things wey dem do, wey dem dey do, me ma like, eh? You understand? If you want correct me, correct me well. Edo ate mi obe no ma de nya, ade oda onyaga nyaga do vi oba, eh? Because if some people dey, if you want, if we are going to where do we SS, or do we, ye do we no we gbese, you understand? So èmi ni awu ni, e no good. Na the truth, e no good. I for no come out like say, this, Easy no come dey warn me. Or warn me, you no dey show your face. I say okay. Na how do I be one do? I say me I just do am. Make you see me. Imo Amarokpa. If something dey, if I want talk, put I talk. If I no want talk, I just born. I just say wetin una do. Say why no respect in name anyone who wa. I still talk am. If una get respect for them, why reporting my no so wa? Ebony me respect, we agree. But one of the way the worst. One of the way the worst. Wa wetu wa correct eh o. Correction wa iga jebu weva, emi obe wa iga talo. O ma fe. Wa esi e Sharon ba e, Sharon gba o we we o da bi e na, just go take care of your daughter. De ba ki e nyege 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 na, don't join. If you get problem with somebody, ka mama, ave mani, ave ni nwa no reba ni ya go we settle eh. Don't join them. Ni ya do awe saga with egbinya. Me, na me go first dey laugh una. I say, see them, see them. I say, now where you get the smell, see them. How una say make person take dey respect una? Okay, ke ni ma mi wa ti o si our celebrity, our girl, nene mi this one. No, wa ye gbo wa ya fun the potopoto of social media. Ebony do something una wan correct am, wa na do wey the worst. Huh? No be all of una, some of una, I see am. I no know as I take talk am, eh. So e no good. Post dey, wetin gbe post. Wa we gbe post. Eno I wa call, wa mo no pa line. Come join. The other one come join. The other one come join. Oya mo come dey insult am. No. Una dey bring una self down. Irinaya si ekpo, egbo ma ja si. Where you for bring Ebony down? Ebony when I see egbo where we talk. Because everybody dey use the same eye take dey look una say na so, na dem dem. So my people, I no wan take una time. Me, I just leave una. I just come out because of this easy. No water where e come dey warn me. No try am next time, eh? I never come your this thing say you carry video. I come dey warn you for there. Say wetin you write put. Eh? Madam wey go school, wey leave e brain for school wey e go. No try am. I will get down when he. Especially when no be say I no talk. Eti emewo. If you want talk to person wey do am good and fine, no be the first time. Na the second now, say na do ladian no. Just dey warn me. Take your time. Take your time. Ah, I beg. I no want me I talk to you. I no want me I talk to you. Change your character. Your character is too dirty. Ogbinwegbe. If you no like Ebony, good and fine. You know, no be say na by force say you go like person. If you no like am, emi ya no we harakuwa. Hi! I was like, "Mama mia, Osalobua, agbonje." You wan come correct Ebony? When I do ugbera, when I do use Ebony. My people, Ebony was just joking. Hmm? E dey joke. Some people say, e enter UK. UK, they, you know, say that time, again, that time, no mama like we banata, we bo abroad, oh, nene mi, oh. I say, yeah, no mind them, na so dem dey. Eh, they fuck another person husband. Oh, no, me, we, don't mind fuck husband, go, man, we, go. Abeg, kinari ama wa, me keni ya je, because unu na yari ama wa, e gia doloji. All of them for there, they be single. E single ya hin. Once you never marry, you fit do anything wey you like, na your body, you might end up what do. Then why that Ebony not their husband sef? Even cannot come fear me, je, nyonya. Eh? Nyonya, eh? Oh, homo don, eko gbeyegbe. So when I do ya ata, we no, I beg all these things wa ata lo ni, wa je ku ya mo many people, na the truth. Some people no tell una, they'll say clap for una, say una do am well, una disgwangwan Ebony well well. When I disgwangwan Ebony, you still disgwangwan yourself for there. Because na the same work wa wa wena. Wena pa wa ya wena, wena pa wa wena ni. Me I leave una, me I dey go, my people. God bless you all. Eh? I really appreciate una. Una bye bye. Now how do I be want to? No do data where, I know they write, I know they hide. Sometimes if I like, I'll see show like this. If I not like, even more you audio, I come on the camera. Eh? I know they, or they till they go and join me, and I tie Ebony, I go say, what ya tie Ebony? I never talk to this girl, this easy. Even in Yarokpa, I never talk to them or say me I dey insult them. Ya hair go tie Ebony. Even this one where Ebony do so, I be one, because I just see, I say na joke, na this girl dey. Na joke, na she dey joke, you know? When you person dey joke, you go know, I beg, wala wo wo. Eh, omo a joke, you now know say na joke e dey. Mama Emi wan Ebony esu, eh? She just dey have fun. You know say sometimes if you want just get fun, you just get fun with your friends. But Mona tell am say, "Ne igaje, no waje ni ya make it fun." Good. She go hear. E give away, she go change. Okay? No be the one wey wala diani wa do ati Ebony era rije because wa ro bi era rije. No good, eh? Thank you. God bless you. May I leave una. May I go. May I go do my thing, eh? So Mona help me share. Am. Mona tell our people. May I just from here tell una self. May I tell una. All this Benin wey they do film. I mean, we do now, eh? Wani we film. Wa give my respect to wa, okay? Because when you have we gbe weji, eri ma be ya we, yes, this one go respect this one. Wa mana mwe gbuwa jo, wa na ri uji ne gbuwa. Ma ro ba ro no ri uju ne gbu, no ri uju no wa. Because when you respect yourself, people go respect you. If you not respect yourself, they not still respect you. If you not see say Ebony dey misbehave, wa gwe gwa. Ebony ma se na go gwa. Okay? Because a meeting wa ya jevani. Now call her. Hey, Jima ya make it fun. She go hear. She not do again. They make fun with another thing. I believe say awinya ni wan any raw. Inya en way she was just joking. Oga make it fun. Ebony ma si wan. Ama we wa age no nice. Even our past self akobe yan. Ye ta we nyo si wan se ma we. You no even talk am. Eh? Eta, ame we eboni no me sin wan ladian, wa na wa mo gegege, eboni wi yan sin wan se o. Wetin she sing? Eh, wa ya reason, madam no je school. E brain we no see I je school, no ya mo no mu je brain we ma. Madam no je school. Bye bye, my people. God bless you. I appreciate una so una take on. Kiss, kiss. Thank you, Sage Ken. God bless you. I love you all. Truthful joy. Nice that day. No, not put that one. Not on that one. Not on that one, eh? God bless you, everybody. Me, I leave una, eh? So now leave that small one, just get. Even though say she come out tomorrow, na do I, no do I tell any. I no follow and talk. If una be celebrity, wa respect egbo wa ni ma be ya respect wa, eh? Wa i garu le ladian. Na you easy na you. E garu le ladian. Emi ni colleague we ule, u do ata mi ma. If you tell us, we will say na the same thing now na they do. Wa me secret. Emi so lo wa ta mo ma. U gba lo e. U si aye va ni. Emi ya do afa nunu. Eh? O si anata we because if you we ifa nunu ne. Unless wa ya ta me ma no more re gboto. O ha gbo ma ni we un dan ma ni hin. Person like me, you can't tell me say your colleague see wetin they do. I'll say na the same thing na they do because we was we jo. Eh. I'll say na the same thing. Since we na pa wa we na, na so na they do am. Wa me secret ne gbo wa. Otherwise, then we je ni, easy ni. A secret. Anybody where you get a secret, I pity that person. Emi tuke lo ha sunu wa ra nu wa. Akwe agu, iya ga agu wo nu. They come dey even dey. E don do. E don ni say. E wa te ya for. Ah, no, no, no. Change your way, my sister. Change your way. No good, all right? God bless you, everyone. You know me, I don't know whether you say, Inyo Monica and they bully me for my picture and my body. I don't get time, beg. Anything wey they like, make they talk. Oh my bad. Me will bring my face come out. No, I don't need, so don't need. So don't need. I know say no concern, you know concern me, concern Monica. Oh my woman, my wetin ya we, even though say, oh my me ne ropa, okay? Even though say they carry picture, they say, I fit tell una say, na ugly musheshe na dey come so. I no fit tell una say I fine. So if they carry, they go, they bully, they go. No, they carry, they go. All my yaka bully, man, any ragbon. I mean, women no land, they no dey come, they say, no, I beg. I don't get time. I don't get time, my people. Na bye bye. Na New Year they come, so okay. Ogbewi, thank you. God bless you. God bless you now. Wa we see. Now, bye bye. One love. See you tomorrow. I wish you a happy new year tomorrow, okay? Stay blessed. Ebony should make public apology. Enjoy. Ebony should make public apology. That one no be problem. I no believe. I believe say that one no be problem for Ebony. Eh? If they say make she do am, all that the other way will be Ebony wey no come and say why agree a joke ije. Only man log on ata. Like me now, if I offend anybody, if person say me I come, I can't do am. Eh, log on ata. I will say why agree, why ya bo me, but na gbo me, I see e I see e kegbe. A joke ije. That one no, e no go hard for Ebony to do. If they say me I can't do am, only man log on, okay. If na that one they even tell am make she do. Oh, mercy. Than the way when they come they do, when they come they, yana do ate, tell me na we yama se, tell na we yan se. Oh, why she go? Which apology? If he do am, you understand, eh? If he do am, because of Ave ma no wine, no river ni. You understand? Ave, Ave kpi oba no river, because it's like you look on, do age yan we wa ma se, I pass una. But na joke or je o. When joke is so raw, not dey expensive, no? You just some joke. A joke in we wa to tell we na a joke o, but people will not like am. Or like, who don't let him down. Who be you? Not something like that. She fit come out, come do am. Why not? She fit come out, she come do am, say, why agree? A joke, why I will make it fun? Hmm? Na so e be. So if na that one they tell am for good, that the one here na ya see koko do ata le normal heke. All right? God bless you all. One love. If I see any bad comments, I dey block. I no get time. I can block again now. Where I do my way while I do now. My people, God bless you. Help me to share it. Make una tell them make dem no dey fight theirself. Na that one dey important part. You know me say they must love theirself. Say, but make dem no come dey fight theirself. Make we dey see them. Emi ni ayu pon go e ya do abege re ko, do abege re zagba. E no good na. Wa be tell me. Dem dey bully people picture. You know, I forget Odoni. My people, make una, you know, say all this bully of a thing. I don't believe that they even there anybody wey like make dey bully. My people, here is a well, or make no man be with me, so we can my. Sometimes you do something, do something, you say, "I too big for this one." We well. Anyone wey like make dem carry, anyone wey dem like make dem dey bully. A bully, man, e no good, that's all. Okay. So I love you. Thank you, Bella. God bless you. Bye bye. Eh? Watch out. Make I go do my thing. Make una still go do now. Eh? Bye bye. Watch out.